Izolo bethuna besiqala i-Child Protection Week. Ndiyanicela bethuna, ndiyanicela, makhe sibakhuseleni abantwana bethu. Makhe sithi xa kwenzeka into emntaneni wethu siyiripote. Noba lo mntu uyi-breadwinner uabhyuza umntanakho, khawuyiripote. Cinga ngalo mntana uzawukhula enale ntlungu yale nto ebeyenziwa ngulo mntu wena uthi yi-breadwinner. Ngulo mntu wena uthi awunawukwazi umluza. What about umntana luluza yena? Because ukonakala emphefumlweni, you lost yourself. Uzawukhula laa mntana enenzondo. Uzawukhula laa mntana engamthembi umntu oyindoda, engamthembi umntu at all. Because kaloku udisappointwe ngulo ngumzali wakhe. Khange afumane ukhuseleko, khange afumane support kulo ungumzali wakhe. Ndiyanicela bethuna makhe sikhusele nabantwana bethu. Kwezi ntsuku akumntana oyintombi, akumntana oyikwekwe. Abantwana bayaabhyuzwa. Sometimes siyaba-abhyuza thina physically. Siyaba-abhyuza psychologically. Siyaba-abhyuza financially because ugovernment uyabanika imali grant abantwana. Thina siyisebenzise kwezethu izinto. Simniglethe umntana angabi nampahla, abe yintlekisa phakathi kwabanye abantwana, kodwa imali ikhona. Simbize ngamagama umntana ngenxa yoba silwe notatakhe. Simyuce umntana, simvise intlungu angayaziyo because khange afune uba lapha laa mntana. Xa une-issues notatakhe, sukuzikhuphela emntaneni. Ndiyakucela, kwinto yonke ayenzayo umntana yingelosi. Uze nawe futhi, akasukanga wathi gqi. Kule Child Protection Week ndicela khe sizikiseni ukucinga. Ndicela sibe ngoomama, sibe ngootata ebantwaneni bethu. Sibe ngamagxa wokhalela abantwana bethu xa esiva kabuhlungu ezeka umama akhale, umama amthuthuzele, amnike ithemba. Ndicela sike sibe ngabazali abakhusela abantwana bethu, ababamamelayo abantwana bethu. Xa esithi umntwana kwenzeke le nto, believe your child. Ndiyanicela, the Child Protection Week. When it comes to umntana, iyandithatsha into yomntana. Because ibuhlungu into siyenza ebantwaneni bethu. Ibuhlungu indlela abantwana bethu abakhula ngayo.